Un aguacero en el llano. En el llano, antes de soltarse el palo de agua, el día arde como hierro en mayo. Desde el suelo brotan llamaradas, pareciera que la bola de fuego estuviera enterrada y como venganza nos quisiera asar. De repente pareciera que el cielo se ha encenizado, es el invierno que escupe al verano. Los relámpagos y truenos hacen que a los santos nos encomendemos. Los caballos inquietos les brilla el ojo con electricidad, sienten el peligro de la tempestad. Así es mi llano, pariente.